Muryo bamasaba mwesi mwenayo iprogram Lumasaba to the world yes. Anyuma awo nakanisakho omukeni namwe nomene omusale wefe namwe papa wefe kuka ali bilifwa bikhali bitwela ta John Musila wakanikha khubele khukanikhatsaka khulomo ya imbalu khukhwama yarakikha kamengilo kenga tsibololi ebyo byosi wabisonzola ela onyala watsa wabimba khuprogram wabibona. Nali shano namukobosele akaniye khulomo ya omwana omusinde ari wamilemo khuba omusinde wekele omusani khulwekhuba nga wamale khukheba wabirire mubye bufulu wawonele sine silakho kila namukhukaloma andi khemukobose omwene akese lusimu lwe namwe inganikha yewe nga nakirakikha paka esi nakama. Nakhwakanile wenayo? Wenayo mayi orye? Ndiyo nga bomwene. Wanyala kukhu efwe efwe basakhulu yabakhale ne bekhale ne babana bakhana nga muli muri bele khulekela khukambila. Khukambila. Nono ne khukambila omwana omanye ori omwichukhulu anachowa bulayi. Efwe noluri kamani kefwe sekasili mumani ke kumubili tawe. Kamani kali mumakesi ne chilomo. Ne omwana okharye ekikambisi ta aba watiba. Niyo omutayi waloma ali itiba sewulila chimelela tawe. Itiba sewulila. Etiba sewulilanga chimelela ta. Ne aba sekhemelela nono. Bonakho niyo. Omutayi aba nesikila bulilomo yabachanga nesikila fulani. Wabone mayi. Engana khusima babandu befwe babakhubona sibala syosi sibalangara omutayi nga naloma sibalangara nono omuyuda yuno samanya webasya alimanya omumasaba sewamanya ali sibala sili ngara ta. Sibala sili sibotokhelele sibala engara. Omutayi wamanya khala ali sibala ngara. Bonakho niyo. Nono okundi oli niyema bali ali abele omumasaba mbaye syamanyile ta, omukisu mbaye syamanyile ta, omubukusu mbaye syamanyile ta. Kamakhuwa kano mbabolela mbabolela babandu mumuli balebe bange mumuli mu Kenya nemulolelela muli babandi mwanangile niche kitali khulomalomela nanyu. Nono eniyoyo omwana yuno omulayi busa anabarumanila kamakhuwa kano nga nengana khukanjulula ndi mubone. Mayi kimono khwama khwikhala khumwana omusoreli wabirire musikhebo. Wabirire musikhebo. Basi bali niyamala sikhebo ali mwikombe ne mwikombe bakholangila mosi. Likombe lili lyekhukambila. Ne omundu yesi sibakambilanga nali mubuchine sebililanga sindu tawe ta ta ta. Hanakila babakambila bali bafulu. Nga nobona oryo oryo omumasaba wamanya ali omundu uli mubuchine nomukambila sindu singilanga khubwongo afwa nasyo. Niyo wabona nebakhukhebile efwefwe okhoya ochukhe sifuki. Ewe nosala mayi sochukhanga sifuki. Newe nawe omusani ochukha sifuki no. Bonakho niyo. Efwefwe khwamanya kamakhuwa kako. Efwefwe kimipangili kienywe kino suta kumukhono kuno bamasaba bakubone. Ekino kimichuma kino ta. Nokwara okwaranga sipangili enjofu kumukasa niko. Omwana mumasaba owesani bali bakhola kumusanga bakukhala nono owesani nga khuli khuli bali kumukasa. Bakhukwarisha khumukhono. Neno sokwaranga busa ta. Ese niyo owolile kumukasa. Saa ese niyo owolile kumukasa. Namba khubechukhulu. Ende babechukhulu musambu. Nono esaya bandu nga nekhola nga nembola ndi nono ese bunywanywa ta. Sola amata no sikile ese nekhula amaru nali mayi na ochorio wacha waera oryo abewe wawa. Wabone mayi. Isikila kimyaka ekyo nolilemo nono khukanikha nende bakuka. Wichililisa wichililisya cholomo wichililisya lukali. Wichililisya nono ese were omwene akhukhola ari were khakaba khabumbi. Mayi oryo wanyala okhwokesya kimilimo kino bulayi. Sibala silikho sikhubona. Ebulafu iyo chisimu ichenyola bifwototo busa ebyenyola mala bananga nga babandayese bali Kenya bawuka bali bele efwefwe kimisilo kyefwe simanya manja yefwe ekana khutiba ne papa oryo omwana mukisasa ati wakirere na esoyi. None ngane khandi naamba khubecha khulunamile sina. Tsilomo nono. Tsilomo tsongene. Tsilomo tsongene. Nono khambabolele omwana mumasaba bali niye ali mwikombe sekhalanga busa ta. Bacha balola bilosi bikhale ata kukhu khana okara shisoni sho ewewe sikila osili mutiti sisoni sho khacha khekhala nabo nono khabakhoniakhonisya khabakhoniakhonisya khali nifura arunali uwa ebyo bisili bibyana bisoreli haa obona kamakhuwa nikaka kayingila bali wei okana khuwonaka Ononaka wonaka wabone ta yani khalekho khabakhoniakhonisya Khabakhoniakhonisya. mbala is it enywenyu mulobanga muriena muli teasing Khabakhuniakhonisya. Teasing teasing Abakhuniakhonisya. Khukhuniakhonisya. Aha. Khenoma chilomo chimasaba nono bindu bino mayi newikhala asi nenomaloma ndi okelesyanga wekhala walolela chilomo echenganekha chino mala wachisyayo wecha waching'ona wamanya oli papa akanikhila ari mala muchibikhe chindambi chino mubikhe lukali sikila efwe sekhumanya ta nenafwa kumukamba nenafwa kimyaka kirano ebweni ewe nase nokhambona aba bamasaba khwatima nono ese nekhola ndi omutayi ali ndi khekhufucha kamari mukhano wabone ta ari nobikha omwene nawe okhecha oloma oli papa musila akanikhanga kamakhuwa kano nono nase esimamila abwene awo khusimama wamanya khusimama Khusimama To start. nikhurakikha. Aha, wasibone khusimama Simama. mayi omwana nali mwikombe omusoreri bilosi byecha bisakhulu byecha bilibonanga kufwana bona kwasalanile emunwa bona oroba emunwa nga lichalya omwana ari bakhoma kuyaya Bakhoma. akhola ari omubesemu niye oroba emunwa nga lichalya nono abase bayila bubi abase bakhukhomile ta khabakhukambila omanye lukondo lwowo luli lurye noli umumali balibona kwamalile nga esisi eswa esisi newe omanya oli khukanikha khuryo abaya balikho bakhung'ona lukondo Bakhung'ola lukondo lwowo. lukondo lwowo luyu wabone ta Sikhoba sirunda. Sirunda akari obona bali bali ofwana nga lulwoba tuyutuyu tuyutuyu bali khayuni tuyutuyu khasuta amawumbe khayile ngo wabwe batayi nga nebembanga bari mayi ebino seli byechinjakho ta nga nekhukanekhakho ta seli byekumwinyawo ta nga nekhukanekhakho ta nono mubwene omwomwo omwana mumasaba ali mwikombe akhola arya wakana oli ukhola maemba busani bwewe nono ndikhoengana seli bali nonile ta ekhwenganikha efwe khwengile embalu bali wakholile maemba namwe ta kamobu kalikho kechakho khabakana khononekha khuwakho embilu basi abwene awo iyo bamubolela simanja manja bali ifwe omwana mumasaba bali amembayi bali isilikwa bali bukabilo bali wananyanga bali ibweneyo nekhwarura musituluku iwananyanga bali welekha kaba khabumbi wakhubumba bali wakhupa khusituluku baiwananyanga bali mubwene omwo bali khwamba etayiyo bali khwakenda chibololi nechiwaini nekhukenda khuryo bali chisolo nacho chaloma bona chinchofu chaloma bona chingwe nacho chaloma basoreli benyukha kumutikhinyi makhelebende bona basoreli benyukha kamakhanga kakhekerera nebasoreli bakenda bona chingwe nacho chaloma bona namunyu naye wemba nebakenda bona niyo omusungu ali lines of poetry. Okay. Nono khwakitibisila wa simanja manja yefwe basenge mayi lukana enywenyu muli bamasala khwifwe ata ngokhola olunyala khuba omwana obakoki mala esese nakhuwamba mukhono nono aba nonaka neli busa bali rara engila kumwaka kamakhumi sinane na kibili ewewe omumasala khwisi ewe omumasala khwisi wabona nengila khanyumakho bulayi nono ekhuwamba mukhono Afwana engira angira anyuma. Nekali Kimyaka. tawe anyala waba wachile kimyaka nenaye anyala waba akhusala naye naangale wasibone nekhulola busa lukondo nalola mumoni mwo oli umwana we babakoki basi sikila sesi nase ndi nebabana Ibolo lindwela. Ibolo lindwela. oryo babali erika yowo nono mayi kamakhuwa ako kosi kali mwikombe kamakhuwa kali mwikombe ne kamakombe kamakhale sibombekhanga nga omundu ta bombekhanga eruchi eruchi babana banono ne bameya aba balekhula businde bwabwe bwosi bubwana bwabe bwosi Besingile eruchi bwa. besingile eruchi wabone ta besingile eruchi bwaweleyo kamechi kekha nenabwo Wabone ta akhaba wacha musitabo sya omusungu sino onyola mbo Yesu naye ekha eluchi mala basinga bubwana bwewe mala bwacha ne kamechi wekela omusani. Wabone ta omumasaba nalonga omwana ali nga nobona Yesu naye nebamulonga mu Yorudani. Wabone ta kamakhuwa kako mukamanyange nono aba senonakile ta omuyudaya ama khubukula kimisilo kiminiongo simanja manja chomwana mumasaba omuyudaya mala walonda kamala kangene akako nganengane khandi kamalaka niko kamakambira kamalaka kamakambira yani efwe etaye khuli kamalaka eli nga nobona nenomana khuranga khuranga sisindu sisili bweni khuranga nio khurangirira owanyala khaba wanyala wanjeta mayi khana wesi umanyile nono khuranga khurangilila ne babandu bali niyo oloma oli khuranga aliyo omubukusi walomile tawe wamala kharoma ali khurangilila nono khurangilila khubona nari aba orangila aba sali wekhuranga nga nobona babandu ayo babasokha munda ya mao bali babaranga omuranga uwarangilila wabone ta nono mwikomba omwo mulimo lulomo mwabamo simanja manja mwabamo kimisilo mwabamo kiminiongo nikyo kili nikyo kili kamara kamubwene omwo kiminiongo balukhecha wanyola sisindu sikhali syekhulya ta walya tawe wabone ta efwe sekhulya endemo ta ekwekwe kiminiongo kyo mumasaba efwe sekhulya endemo ta sekhulya embeba ta sekhulya sino ta ekyo kiminiongo omwana mumasaba ali nekiminiongo kyewe emenyelesyanga bindi byaye wabone ta mayi okhecha wabukula ekhese werera khulwanyi omusinde ta aba olakho omwonaka ekhese yekhukhuyosya namwe lero tawe wakata busa bandu balya nesokatila omwana sokatila omwana khulwanyi tawe aba olikho omwosya sina ama khwira sina nelelo yabelewo bali berire omwana omundu wobene beranga ekhese beosya nono nolola ekhese yino embaye esolo ekindi esangi ekifwana ta wacha mwisu omumu busa waloma oli khandole esangi ifwana nelikhese seliyo ta embusi nekhisi silala mala walola ekhafu nende mongo namwe nende nini emboko silala busa bifwanana busa nekhese mbawo sikifwana ta mbawo esangi efwanana nekhese tawe nono enoma naye esangi mayi esangi elisolo chisolo chosi chili chisolo bimusilo byosi bili chisolo nesangi esangi isolo esi mwana mumasaba aya mala walya ekhisi emboko ebyo byosi bili chisangi chili chisolo bulayi khuchilya bili bibyayo isi khukhaba yango ta nono chingene chokhuchilanga khuli chisangi aha chisangi nicho nono yaba enjusi enjusi naye esolo nekhano khatiti mala sekhukhalya ta solya namununa solya patukha solya sina ta echo chinjusi chikendanga chosi chahamba chingokhango chakhola chirye obona bafumbusya balukhalo chakhela fwesi khuchoyele balibona enjusi yakamba engokho bali kutimisya okwo sina okwo sina okwo sina patukha namwe khana nawu namwe sina namwe kisilili nekisilili byo bili biyuni khenoma chisolo che asi aha chikendela chinditi nicho wabone ta aha bibindi ibyo byekhe khuleka khuli nga nekhukeleka khuri aba khulekela babana befwe bibyene bibanga mumakombe ke babana wabone mayi bibyane bibyene byebanganga nebasenge nenanywe omwana osile khuchenga tanga noluli mayi mala senge wakhulekela kamakhuwa kano wabona ta niyo wapa lukelo alingwe yikalamikha yamala musicha bene wabona ta alingwe yikalamikha akhalekela omwana omukhana nga noluli ali nocha womusani ose wikalamikhanga oriena wabone mayi nono efwe khwabirangira mundikha khwakanikhanga kiminayi khwakanikha nechingano bindu bingi bitaru kiminayi chindikha nechingano wabona ta efwe khwakanikhanga khuri mwikomba omwomo omwana mumasaba bamulekela nono yuno omusoreli enywe basenge nobona khuli kimyaka kibili obona kumwakha kuno bali kwesikhela abe kukwililakho kwe balosi balosi khulekela enywe abana bakhana nelelo balosi bano kamapesi kabonaka ata batibisya byosi khuli ne babandi anano mu parliament khuli ne babandi anano mwikhifi lukhobo lwefwe nenono babene abo basalamatana Basalamatana wabona nakhubola naluteru lwasalamatana ese wayolera ta nono bulo bubira busa noloma oli bali yeloma aryo manye bina nono ewe wecha si Museveni narawo babandu banyankole bano beranga bebasomesya abana babwe khuli nende banyankole ngaki ebulambuli mukimiswa kiliyo bayanga nono lola balinjayo enyola bibyana bikhana besoma muesitu byasutile bunyasi bunyasi nacha khulola liswa lyefwe lya BCE naba mbimbisha nenyumukewa muno khamucha sino nebimbolela na esese endi omulekeli basi nebimbolela bili saa khulekho khucha khwisaya kikyefwe nane bunyasi buno bali bunyasi buno khucha khwisayilakho bibyana bikhana binyankole wabone iwefwe bisayila kimisamba kyabwe bikho bisaya sikila banyankole bali bwene bakali nono onyola efwe bayokha bali ebyo bya shetani ninobona nemutalakhananga kamene akako mutalakhana lwasala wabone lwasala matana yani wabone nono mayi mubwene omwo ni omwana nekhakimisilo omumasaba omukhale omusakhulu wabolela babana bewe ali khuli nekumusilo kwe bung'osi ali kimisilo kili likhumi chinjeko likhumi nenocha mubaibuli sonyola kamakambila likhumi nocha akhaba NRM yise ne kamakambila likhumi omumasaba niyo wamanya ebyo ali ne kamakambila ekhumi kimisilo ekhumi nikyekeke kwebweni bung'osi bung'osi nga nokhola oli mayi bung'osi bwicha khataru namwe khabili wikhalanga munju bali niyo ungula oli khowungukhila namwe sina okhola oli walwile nobona bakuka bakhale obona sindu sikhwichila sikhubola sili bona kamakhuwa kakwebulafu ofumbukha mwila oli abele khanandekho embungukhila ofana khorora khorora nikho lakini khwe kumusi wabone ta maleko bakhubolele ne kamene kakholekha obwo bung'osi sikhola khabili bung'osi wakonile musilo basi nebakuka newelekha kaba khabumbu mwene wesituluku wananyanga necha akhubola ali nono muchuli kwayo okhocha khunyola kano nena kano nena kano nena kano efwe omwana mukisasa ati omumba omukisasa ati khuli bang'osi nono nobona nengenda nekumukhinga kuno seli kumunyawo ta sikila efwe khuli mubung'osi nono bali niyo bwasya nali omusakhulu omukhulu nga nekhuli khuri wabola omulosi mulosi engo niwe nenarolile kano nena kano nono okhoya mwichililisye khubone kamakhuwa kanabawo wele wabolile kakewe bali niyo kumusi kuri onyola khayuni mangi tu khana nekhakhupila kumukhono kumukhasi khapa uli niyo ucha mwangaki khapa lundi uli arukhola khataru neliba lucha lukendo inyukhayo nono mangi tu nawa khungo khono lelo nekhayuni khano ata nacha mubasungu nakhanyolayo khaliyo kuyayo bosi bakhesayilakho naloma nandi nono enyu mulomanga muli ba Africa besaya bindu bonakho enanywe bona muli khamwisaya nacha andu bali Pontypridd mu Big Pit mu South Wales nakhanyola khaliyo kuya mala khanekho khababolangila khali nemulekho mulima asi mubirombe byasi bona kukuya kwechula yirukha nebatima berukha mala buli mundu acha nekhakhewe wabone ta oyo mangi twe esi mangi mbolera oli khali shetani khubona wabone ta nakhubolakho kamakhuwa kano wele abumba akhubolangila mubibumbe byewe wasibone ta nono bung'osi bwecha buri bung'osi bubundi bwichanga kumusi kuli wemile wafwana nono uwundulale uwundulale khundulakha mulusuku wakala nabayo alekha khubolera kamakhuwa alibona kamakhuwa ako si nono bung'osi bang'osi bomwana mumasaba bali 12 kumusambo kwe bung'osi ekhola ndi khengola khembola kumusambo kwa sina kwebung'osi khumisambwa likhumi kwebung'osi kwebung'osi efwe sikhwakendanga busa tawe khukendela khubung'osi omung'osi yabeche ebweni mala wabolela bandu ali sikhamucha nabone alibona khwere engokho khwarura chimbochi chibili ali chimbochi bona chemile chakwara alila alibweni lukosi lwongene berenge engokho etwayi namweta bere embusi bali barura sibotokhelela mala sisyanja syayanja baloma bali ebweni sikhamucha bulayi bwongene namwe bere ekhafu bali niyo barura sisyanja nesibotokhelela babola bali ibweni indayi Isyanza ni sibotokha niyo bili? Bili munda mwekhafu namwe mbusi. Aha. Bibyene ebyo ebyo senga nobimanye ata sesi sembimanyile mulusungu lwenywe. Eyo. Nono enywe enywe bebe basungu mwamanya muli Ofozi, kamasombo kamala, tawe kamala. kamasombo kekhafu namwe imbusi ene ruminant kali kane. Kali kane. Nono litwelakho khwisomba elyelyo Lilele efwe khulanga kholi sibotokhelela Sibotokhelela. namwe sisyanja. Sisyanza. Nono bakhale balolanga akhaba khanamba pula wabona khanamba Khona pula. fwana khabona. Aha. Khana Balolanga bubwene obwobwo. Namenya khabulangiti. Aha.